таным тобына қатысушылар, бұл біздің кезекті қатысушыларымыз. Амандасып қойыңыздар камерада қарап отырған жандарға. Сәлеметсіздер ме? Бұл кісілер психологиялық транстан шықты. Сол психологиялық транс кезіндегі сезімдерін сұрап көрейік. Бізге бұл тренинг сабақ өте қатты ұнады. Оның теориялық жағына келетін болсақ, біз манипуляция және комплекс туралы көптеген нәрселер үйрендік. Жалпы осы сабақтан теориялық жағынан кейін жан-жағымызда түрлі манипуляторлардың жүргенін білдік. Және негативті энергия беріп жүретін, энергиямызды алып жүретін вампирлер туралы біліп жүрдік. Және сонымен қатар комплекстің түрлі-түрлі-түрлері бар екенін білдік. Біз баста комплекстегі адамның сырт бейнесіне ғана байланысты деп ойлайтынбыз, бірақ оның түрлі қорқынышқа байланысты түрлі-түрлі-түрлері болатын білдік. Ал практикалық жағына келетін болсақ, бізге транс өте қатты әсер етті. Ол трансқа түскенде өзімізді шынымен де теңізге түскендей болып, теңіздің ішінде жүзіп жүргендей болып өзімізді теңіз ретінде сезіндік. Мектеп кезінде алдындары трансқа түсіп жүргенде бізде бұндай сезім болмайтын еді. Ол кездерде тек примерно елестетіп қана ойлайтын едік, ал қазір шынымен өзімізді теңіз ретінде шомылып жүргендей елестеттік. Салтанат, тренерге көп рахмет. Рахмет сізге де, сіздің пікіріңіз. Маған бүгінгі тренинг қатты ұнады. Себебі теориялық жағына келетін болсақ, теория барысында манипуляцияны және де комплекстердің түрлерін үйрендік. Сол үйрену барысында әлемді танығандай болдым мен өзім. Және де сол жан-жағымызда қандай адамдар жүргендігін байқадық. Вампир адамдарды, донор адамдарды қандай екенін, қандай болатынын білдік. Және де трансқа кіру маған қатты ұнады. Осыған дейін мен трансқа елестетпеппін. Трансқа кіру былай трансқа кіру деген кезде мен алдыма елестете алмайтынмын. Мысалы теңізді елестете алмайтынмын. Ал қазір транс барысында мен теңізге кіре алдым, және де ол трансқа кіру барысында маған қатты ұнады, және де өзім бойым жеңілдеп қалды. Рахмет сізге, көп рахмет. Тренерге рахмет. Рахмет сіздерге. Тағы кім айтады? Сезімдеріңізді айта аласыздар ма? Кім айтады? Айжан, сіз қалай кірдіңіз? Кір алдыңыз ба? Маған бүгінгі сабақ өте қатты ұнады. Манипуляция деген мен хабарым болғанымен, айналамдағы жүрген адамдардың маған манипулятор екенін білмедім. Олардың басқарып жүргендерін, сосын менің энергиямды жүріп жүргенін байқаған жоқпын. Сөйтіп осы сабақтың арқасында байқадым, енді өзімді-өзім өзімнің энергиямды босқа кетірмеуге тырысамын дегенде өзімді-өзім өзгелердің мені басқаруын, яғни басқаруына жол бермеймін. Осы сабақтан кейін тырысамын соған. Ал практикалық жағынан келгенде маған ұнады. Ойлаған жоқпын трансқа кіре аламын деп. Өйткені басында күліп отырдым. Күліп отырған кезде мұғалім келіп бүйтіп ұйықтап қалған кезде күліп отырып қалай ұйықтағанымды білмей қалдым. Содан кейін теңізге айналып одан шыққаннан кейінгі сезімдерім өте күшті болды. Өзімді жеңіл сезіндім. Оянған кезде де бір басқаша күйде оянып, жалпы маған бүгінгі тренердің өткізген сабағы ұнады. Сізге көп-көп рахмет. Рахмет сіздерге, көп рахмет. Сіздермен бірге болған мен Салтанат Амангелдіқызы. Қоштасамын сіздермен. Келесі кездескенше, қош сау бол дейміз.